Belai khe hambai joto media friends rokno tei bo media ni bisingtwi nai tongnai joto hasteni lukurokno kaisa reply. Chini borom gwnang hasteni borom gwnang Chief Minister je samani, Tiprasa Accord khaimani 6 mas ni bisingo kuno protest ma khaiya hai hwnjakmani no Tipra Motha Party mani yaui kubunni mwng rowi protest khaio hin samani. Hani bagwi Tiprasa Accord khailiya phu. Hingke oro jagao chini borom gwnang Chief Minister samani je Tiprasa Accord khaiya wngmani to chini Tiprasa no odhikar roya hin hwnmani se. Jara BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, joto chini Tiprasa borokni hamkhraini bagwi se chini bubagra Tiprasa Accord khaio hinkhe oro jagao Jonojati Morcha ni Jonosabha, chikonte Jonosabha state level ni phano aro jagao sakha je chwrwi khogwi no sakha je 6 month kaya sani no borok protest khaio, hani bang chwng Tiprasa Accord roya hwnwi sajakmani. Oro chini Tiprasa BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai rok twma buchikha je chwng omo buchithai je chini hasteni nokphang, hani nokphang Tiprasa rokno odhikar ronani thangthani o borok kisa phano musuya, omo poriskar wngwi thangkha. Hinkhe omono chwng buchithai je chini Tipra Motha Party to kubunni mwng rowi 6 mas kaya sani protest khailiya, manewi no tongkha. Haiphano bwi kubunni motha rok je demand nangmani no Roman script wngthwng ba land rights wngthwng, bono nangmani no borok khorang tisakha. Omo to chini chaya kwrwi, Tiprasa rokni chaya kwrwi. Oro jaga borok chini Tiprasa no mungsa roya khe tongnai, chini Tiprasa rok siring siring omo hai tong wnglak. Tipra Motha Party tini a jorao khorang tisaya phano bwi tisakha. Tani hinkhe chini Tiprasa ni rights ni bagwi khorang tisanai no kotor chikon dol ba bektigoto nogo tongtwtwi social media ni bisingtwi phano bwi khorang tisanai. O khorang tisama bai se chwngno roliya phu hinkhe to omo belai onnai khaimani kwlaio. Hani bagwi chwng buchithai je chini hasteni lukurokno, hasteni nokphangno, hani nokphangno chwngno odhikar ronani, oro je rajyoni rajniti khai tongnai rok chwngno musuya, omo poriskar wngwi thangkha. Ang thangnai waisa video message rok phoro bo ma sakha je Roman script no twiwi bo kok sakha. Script swnadi, boni bagwi tamo swnai Chakma rok borokni nijeso language ni bagwi borok khaimani hai Kokborok sanai rok bo haino Roman script sayawi nije ni script swnalaidi hai hwnwi samani. Je script khainani thangnai development ni fund aro jaga rojaknai, committee khanai, script swnamnai, software develop khainai, omo to 10-15 bosor, 20 bosor nang thango no. Hinkhe aswk sani chini Tiprasa tabuk madhyamik ronai, 12 ronai, borok le porikha roya khe ma tong sinai twma. Omo chwngno ungklogo teibo onslo roi rowani bagwi samani si. Chwng basa nijini script bai develop khaini thangkha hinkhe tabuk onslonai, hani bagwino chwng Roman script no prefer khaio. Aro jaga sakha je Roman script wngkha bidesi basa hwnwi. Ang srai srai sanani muchugo, jodi si bidesi basa English script no chajak wngwi tongkha hinkhe tabuk borom gwnang Chief Minister nini office ni hoite suru khaiwi rajyoni joto department o no English script ba Roman script bai cholio, omono mwthakgradi. Jodi nwng bono bidesi basa hwnwi chajak wngkha hinkhe. Tei kaisa hinkhe tabuk joto Tripura o English medium government ni khai tongmani no nwng mwthak rwgradi. Aphuru chwng buchinai je nwng bidesi script ba bidesi language no nwng chajaya hwnwi. Norokni bwsano khe ba nwng English medium o porirwi tongnai, Omokanto hai, Tulsiboti hai, nini kwbangma tabuk government ni English medium conversion khaiwi khairokha, Bangla no pori roliya khe. Borokni bwsano khe bano tabok Bangla pori roliya, English o pori sinai, chwngno khe script soithani o walai rwui ungklok onslo rw sinai. Hingkhe moto chini bangwi belai khe hamya, chwngno optional phano rwani nango je jara Bangla medium kisa bikhra kokrok English medium o pori rwmaya, borok Bangla medium hingkhe Bangla bai Kokborok script soithung. Jara English medium o porinai borokni bwsarok to Bangla si pori maya, o a i si sai maya. Borokno Roman script bai soinani optional rwthung. Ba jara tabok Devanagari hanjak tongnai rok, ba Hindi script hanjak tongnai rok, bibinno script no prefer khainai rok, borok bo khaithung hai se. Kintu oro jaga o je oppose khaiwi sudu Bangla bai ni ma cholinai hinkhe omo belai khe chaya. Hinkhe omono ang condemn khaiwi belai chajakya hasteni jara BJP khainai tabok. Ang jehetu ruling BJP tongmani ba, borokni bwsano jotono nai nai di. MLA wngthung, minister wngthung, ba chini Tiprasani BJP, MLA biya, MDC biya, jara BJP khainai rok. Aphuru jorao Agartala phainai rokni bwsarok kwbangmano English medium o tabok boti rwjak tongo, omo ang kaham khe sio. Tani hinkhe ang simanai bisingo no chini BJP neta rokni kwbangma chwrai joto Bangla medium o porinai kwrwi. English medium o se pori rwo. Borokni bwsa bo haino haphar thagwi tongo je tabok board exam rok phuru hinkhe borok Bangla script swi manya. Omo to poriskar je BJP khai phano o script ni bisoyo boni bwsani bobisot no hamya wngmani no hinkhe borok bo sio. Hani bagwi chini bubagra bar bar sao omo script kuno political party ni demand ya. Omo chini Tiprasa ni jati hamkhrai ni bagwi si. Chini Tiprasa ni bobisot hamkhrai ni bagwi si. Chwng o script ni bisoyo kuno rajniti o ta thangthung, rajniti thangyawi chini bwsarokni bobisot no chwng uansuk lainai. Hinkhe ang paithago omono sanani muchung phio je Tiprasa Accord chwngno roni muchungya hwnmani. Omo to chwng poriskar srai srai no nugwi tongkha, 2 bosoro borok chwngno roni muchukjaya. Omo hinkhe poriskar. Roni muchukjaya chwngno mungsa odhikar, othocho borokni amolo Tiprasa rok mukti manai pho. Lukurok o jorao khwnani muchukmani je tamo sinai land rights manani nangnai chini Tiprasa, chini economic power ni bagwi ADC no empowerment ronani nangnai, 124th amendment roni nangnai, omo hai Jonojati Morcha ni Jonosabha o neta rokni khuktwi khwnani muchungmani. Bwskang ADC election o BJP ADC o power phaikha hinkhe borok twma twma khainai borokni agenda khwnani muchungmani. Othocho aro jagao homki, Tiprasano homki rokha, domki rokha, audit khaijaya phu hwnkha. Ang bumung khuwi sanani muchungya je omo hai rajniti je Tiprasano naisremani mung si sasio hai si. Borok Tiprasa amchai ADC no kobja khaimani pore, dokhol khaimani pore, borok ADC amchaio twma khainai bono to samaliya. Jehetu rajyo o tongo, borok ADC o dokhol khaiya phano ADC amchaio jodi nirokni ichha tongkha hinkhe khaimano. Othocho nirok khaimaliya, land rights ni bagwi kok samaliya, Roman script ni bagwi kok samaliya, Tiprasa Accord ni bagwi to samaliya no samaliya. Nwng 125th amendment jeta nirok gosimani bono porjonto Jonojati Morcha ni Jonosabha o borok khorang tisa rakliya. Khorang tisa rakliya omoni karon hino chwng nukha je agini simi chini bubagra sao borok chamchagiri khaio, borok nokor khaio hinsamani. Nokor no khai ha hai si. Chwngno khe sikri tongmani rega tang rwya, nini bura bata rwya, chini BJP ni misilo phaiya hinkhe nirokno nok tang rwnai, omo hai hinkhe sikri mao. Othocho oro phaiwi hinkhe borokni yathai rongwi chwng khulum laimani nugo. Khula moidano borokni moncho o hinkhe no aswk sahos gwnang hwnkha hinkhe chini bangwi khaisirita, sasirita, othocho khaimaliya. Hinkhe ang aswk sani muchungya, aswkni wngthung, omono ani kaisa video message nirokno je chini Tiprasa Accord no borok roni muchukjaya, chini land rights roni muchukjaya, Tiprasa hamkhrai borok khaini muchukjaya, omo Jonojati Morcha ni Jonosabha bo chwng kaisa phano borokni hamkhrai samani khwnaliyani bagwi Tiprasa rok tabok niras wngkha hai se. Aswk nwng swtwng, hambai.